Government, because na the final warning wey I don give una be this. Na the final warning, final na I give una. So me, as I dey so, I no go fit dey for this house again. Na so me I dey for house, that's hungry dey worry me. See my wife, before I came back yesterday, dem say my wife don go because of hungry, because he no see anything chop. Na so even money wey me I get for bank account, I don chop am finish. Don chop am finish. If una wan get sense, if una wan get sense, use money, chop our money. That one, my hand no dey there. Na so me I hear say dem say coronavirus, five people for Akwa Ibom State don carry coronavirus. Where dem dey now? Where all those five people dey? Una wan suffer us. Okay, now dem come say Accountant General Office for Abuja don catch fire. As im catch fire, dem say 700 billion na im follow go with fire. No be sense be that? Okay, what of the money wey dem say dem go pay us? Dem say dem go pay us 30, 30,000. Me, I come dey happy. Say me, I go chop the 30,000. So where that money dey? You come dey suffer everybody. Me, I come dey inside house. Okay, look at my belle. Look at me now. Hungry dey worry me. Everything with me, hungry dey worry me. Let me tell you people. Let me just warn you people. From Monday henceforth, from tomorrow henceforth, me, I go comot from this my house, go find work do. As I wan comot from my house, go find work do. Police, any kind thing wey you dey, whether na army wey you, don't block my way. Don't even block my way, because if you block my way, me, I go vex with you. I dey tell you. Me, I don warn una o.